الحمد لله الحمد لله الذي جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المسلمون أيها الحاضرون اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعته لعلكم ترحمون قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وعد سيئة الحسنة تمحوها وخلق الناس بخلق حسن صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur hanya milik Allah Tuhan semesta alam yang secara terus menerus mengalirkan berbagai macam nikmatnya kepada kita semua sehingga alhamdulillah pada kesempatan Jumat yang barokah ini kita bisa hadir dalam rangka menunaikan salah satu kewajiban kita melaksanakan salat Jumat di masjid yang mulia ini. Mudah-mudahan ibadah-ibadah yang kita kerjakan khususnya pada hari ini insyaallah menjadi rasa atau wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan keandai kita menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala maka tidak mungkin kita mampu untuk menghitungnya. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innal insana ladzalumun kafar. Mudah-mudahan kita yang hadir pada kesempatan kali ini merupakan menjadi hamba-hamba Allah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala yang pandai mensyukuri terhadap nikmat-nikmatnya. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga tetap tercurah untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika suatu saat nanti solat kita, kemudian infak kita, sedekah kita, kurban kita tidak mampu untuk membawa fisik kita, badan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, maka ada kendaraan terakhir yang akan membawa kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, yaitu syafaatul uzma yang akan diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khusus untuk kepada umatnya yang beriman. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam umatnya yang akan mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia. Pada kesempatan Jumat ini marilah kita untuk selalu mengevaluasi keimanan kita serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadilah manusia yang selalu bertakwa kepada Allah, yaitu menjalankan apa yang telah diperintahnya dan menjauhi sejauh-jauhnya apa yang telah menjadi larangannya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia. Di dalam kitab Mishkatul Anwar disebutkan bahawa Nabiullah Ibrahim itu mempunyai 1000 ekor kambing, kemudian 600 ekor lembu, kemudian 60 ekor unta. Semuanya itu ketika ditanya oleh Nabi Ibrahim kepada umatnya, wahai umatku, binatang-binatang yang ada di hadapan kau ini punya siapa? Kemudian Nabi Ibrahim menjawab sendiri pertanyaannya, binatang piaraan ini merupakan milik Allah Subhanahu wa taala. Jika suatu saat nanti Allah mengambilnya, maka kita ikhlas, maka kita harus ikhlas untuk melepaskannya. Itulah keistimewaan Nabi Ibrahim daripada nabi-nabi yang lain. Dan Nabi Ibrahim ketika hendak menyantap
makanan. Nabi Ibrahim tidak pernah makan sendiri, selalu mengajak teman-temannya, selalu mengajak umatnya untuk makan bersama. Saking dari dermawannya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Ibrahim berkata kepada umatnya, wahai umatku, andaikan aku mempunyai anak, aku akan potong, aku akan sembelih untuk dipersembahkan sebagai kurbanku kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, apa yang harus kita contoh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengapa Nabi Ibrahim bisa mempunyai anak seistimewa seperti Nabi Ismail alaihissalam? Maka ada beberapa hal yang harus kita persiapkan sebagai orang tua. Yang pertama adalah kalau kita ingin mempunyai anak, mempunyai keturunan yang soleh dan solehah, taat, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang harus kita lakukan yang pertama adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana mujahadah yang telah dilakukan Nabi Allah Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa doa yang selalu dibaca oleh Nabi Allah Ibrahim agar mempunyai anak yang soleh, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala? Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala mengabadikan doa Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, anugerahkan kepadaku keturunan-keturunan yang soleh. Kemudian doa yang lainnya yang selalu dipanjatkan oleh Nabi Allah Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi ja'alni muqimas sholati min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Ya Allah, jadikan aku sebagai umatmu, sebagai makhlukmu yang mendirikan solat, dan juga untuk keluargaku dan keturunanku. Jadi Nabi Allah Ibrahim itu walaupun Nabi, kemudian sudah pasti doa-doanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi Nabi Ibrahim terus berdoa selama 86 tahun, tidak pernah berhenti berdoa untuk mendapatkan keturunan dan anak keturunan yang soleh dan solehah. Maka lahirlah Nabi Allah Ismail alaihi salam, yang ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk disembelih, maka jawaban Nabi Ismail adalah, silahkan wahai ayahku, jika itu perintah Allah Subhanahu wa taala, potonglah leherku sebagai bentuk rasa syukurku kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi keturunan yang soleh. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia. Oleh kerana itulah, maka kita sebagai orang tua, ayo bangun tengah malam, doakan anak-anak kita, doakan anak keturunan kita agar menjadi keturunan yang soleh, ya solehah, berbakti kepada orang tua, berguna bagi masyarakat, kemudian juga bermanfaat bagi bangsa, negara, dan tentunya agama. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia. Kemudian yang kedua adalah apa yang dilakukan oleh Nabi Allah Ibrahim, ikhtiar apa yang beliau lakukan untuk mendapatkan anak yang soleh. Yang kedua adalah Nabi Ibrahim menjadi teladan yang baik, menjadi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Telah banyak contoh-contoh daripada Nabi terdahulu, dan barang siapa yang ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, maka jadilah orang yang selalu berkurban, orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia, perlu kiranya kita sebagai orang tua untuk memberikan pendidikan yang baik kepada anak keturunan kita. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah memberikan rezeki, memberikan makan kepada anak keturunan kita dengan rezeki yang halal. Karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesuap nasi yang haram yang masuk ke dalam tubuh anak keturunan kita, maka jangan harap maka tubuh itu akan berhak dalam neraka daripada surganya Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, marilah kita perhatikan bahawa remaja-remaja yang bandel, remaja-remaja yang selalu melakukan tawuran dan segala macamnya, bisa jadi dia tidak mengindahkan aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, enggan
dan menolak ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa taala, mungkin saja dia telah mendapatkan asupan gizi yang haram dari orang tuanya, sehingga dia untuk diajak melakukan kebaikan-kebaikan, taat kepada aturan Allah Subhanahu wa taala, menjadi penolakan terhadap dirinya. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia. Kemudian yang terakhir adalah yang dicontohkan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam adalah libatkanlah dalam hal beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Allah Ibrahim ketika membangun Ka'bah, maka yang mengumpulkan batu-batu itu adalah Nabi Allah Ismail alaihi salam. Wahai ayahku, aku akan mencarikan batu untukmu untuk membangun Ka'bah ini. Maka Nabi Allah Ibrahim sebagai ayah bangga terhadap anaknya karena tumbuh menjadi keturunan yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sebagai orang tua, ketika kita solat berjamaah, ketika kita ngaji, kalau kita solat berjamaah ke masjid, ajak anak-anak kita, ajak anak keturunan kita, cucu kita, agar mereka mencintai masjid, mencintai tempat-tempat ibadah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada anak-anak kita, anak keturunan kita berlari-larian di masjid, kemudian bercanda-bercanda di masjid, biarkan saja, tegur dengan halus, jangan marahi mereka, jangan bentak mereka. Karena apa? Suatu saat kalau kita sudah mati, maka mereka yang akan meneruskan, yang akan memakmurkan masjid ini. Biarkan mereka cinta kepada masjid. Suatu saat dia akan sadar bahwa ini adalah rumah Allah Subhanahu wa taala yang harus dimakmurkan. Hadirin kaum muslimin jemaah salat Jumat yang berbahagia, ketika kita solat sunnah di rumah, taruh dia di belakang kita, taruh di samping kita. Ketika kita membaca Al-Quran, taruh anak cucu kita, walaupun itu bayi ataupun yang belum mengerti apapun, taruh di sebelah kita agar dia menyimak pembacaan Al-Quran yang kita baca. Insya Allah suatu saat kalau kita sudah tiada, kita sudah meninggalkan dunia ini, maka lahirlah keturunan atau anak keturunan, anak cucu kita menjadi generasi yang siap menghadapi perubahan zaman, yang tentunya taat kepada Allah Subhanahu wa taala, berguna bagi nusa bangsa dan berbakti kepada orang tua. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan anak keturunan kita yang kita sedang punyai hari ini, insya Allah suatu saat nanti ketika kita sudah memberikan pendidikan yang baik, mereka akan tumbuh menjadi manusia-manusia yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fataqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Allah ta'ala fi ayatil ukhra, a'udzu billahi
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقضى الحاجة برحمتك أرحم الراحمين اللهم جملنا بالعافية والسلام وحقنا بالتقوى والاستقامة واعطنا من موجبات الندم إنك سميع الدعاء اللهم اجعل أولادنا وأهل بيوتنا وتلاميذنا وأخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمته ولذكر الله أكبر ثم أقيموا الصلاة